Lai thangjak 19 November Santirbazar bwkhasteni Potisiri Murasing parani simi Murasing Hoda Hukumu ter naiwi nogo kiphil phuru Udaipurni Bagmao samung sitra tangnairok bai bihik bwsai khoroknwini bisingtwi bwsaino samung sitra tangnairok da bai tanwi eba kheba butok khlaiwi kwlangwi bihikno malkhungo boksawi twlangwi thango. Phung aijasakno bwsai bihikno rutukmani yagulo phano manliya. Koktwma saimankha bihikno samung sitra tangnairok eba kheba kubunni dophani borokrok khorok bwrwi romwi hopung romwino romphego eba kheba rape khlaimani hai patimung patigo. Aboni bagwi tinini hai salo Jamatia hodani bwkhaktwi Killa Along nogo eba kheba PS o kaisa haino hai FIR khlaijak kha. Samung sitra tangnairokno daktino romwi borokni bagwi phasi naimani bagwi bo o koktwma thumnairok bai kok satani Jamatiani hoda okrarok sai khwnarikha. Nainaidi norokbo chini o mangpilino. 20 November 2021 AD at around 3 PM, 3 AM near Tini chwng oro Jamatia ha hodani wngwi thanao tani deputation ma kha bo chwng jotono si. Actually Jamatia hoda hwnkhe no shanti priyo somaj chwng naiya, omo hai khe gotona jate Tripura rajyo wngthung. Oro bisi ani jotono sijak 20 tarik aro kaisa ei Potisorini kaisa mela, Ras mela, mela o to chwng nainai, mela no naiya mata. Ekdom kha chini omo chini ha, omo chini achaima ha, chini achaima ha o chini. Kuno din Jamatia ha jabona sobiya. Khub soijo khaila chwng, chini pahari rok, khub soijo khaila, tei soijo khaimali. Hani bagwi chwng, chini hoda o tabok kisa kodogo khe chwng decision mano ha, jekhe phano chwng deputation rwnai ebong je asami bono jekhe phano chwng phasi rwlainai. Ang tabok OC sahab no sai phaio, joto din court o rai ya sak, chini hoda jari tongnai omo andolon. Chwng chini hoda siniya. Chini council o Tiprasa hoda hi joto dopha bai kang hoda abo khajak tong, committee kaisa khajak tong. Chini council o Tiprasa hodani chairman Birendra Tripura bo tini saoka, miya saoka, Manoj Debbarma ang saoka, Riyang no saoka, Koloi dopha no saoka, Molsom dopha no saoka, joto dopha sao, joto chole, Jamatia hodani kok tabok nai tong borok. Niyok jodi andolon khainai khe, chwng nirdesh hwnwi chwng khainai, omo hai khe kok sai tong. Khainai, khainai borok no, karon chini bukung bara khe bukung bara, oro Jamatia siniya. Jotoni bagwi, Riyang rok phai kono bichar kwrwi. Kaipe rok phai kono bichar kwrwi, Jamatia rok phai bichar kwrwi na, omo bai hoda kono din tei cholai namaya. Ekmatro omono jodi thik khainani hinkhe, ekmatro Jamatia hoda jodi bachalang khaimanai. Karon Tripura rajyo emon ek durghotona thangkha, sontras, sara Tripura rajyo sontras, chwng chini oro silai kwrwi, kaman kwrwi, rajyo sorkar silai tongo, kaman tongo, buma tongo, othocho ugroponthi borok domon khainiya. Chini bortomane MLA tabuk Rampada Jamatia general secretary to borok, chwng sudu da borok twi chwng ugroponthi chwng domon khaimani. Jamatia hoda maya kwrwi, kintu kha baksa kok thangsa yapar khe singna mota. Jotono hai khe jotono prostuti nai tongo ebong bo mana lainai. Omono ses ya, omo ei matro suru. Saka bo jotokhon porjonto court o rai tongkhaya sak, phasi lahai rai tongkhaya sak, chini o andolon jari tongnai, jari ma tongnai. Oroni pore chwng tini khaika, ang songkano sai rwnai, khna nyau rodi. Bima kolong sani no khna sa tong rodi. Borok sudu hodani ani nirdesh nai tongo. Tini Bima kolong ni tini sugui tongo. Chwng le bophuru ma rwnai singwi tongo. Ma rwnai. Karon chini PS o gotona wngba chwng sikon singra laha hai se. Hani bagwi chwng jotono khwnasoma tongnai, sak tharma tonglainai, chwng joto tang sanai, sob somoi khobor khwnaya thanglai, ar je kono gotona hwnkhe, je kono gotona wngkhe hodano saklaina nango. Hoda ma saklainai. Oro koyek din, omo hai khe deputation rw je ani oro koto borok de ani oro swngkha, twma khai tongkha, twma khai tongkha, hoda tang khai tongkha, sab tongkha. Already pasai sono sajak, oro tinta stor, chwng to tinta stor khe samung tong tongma ba. Chaudhary theke suru khe pasai hoda, pasai sono sai rwkha, kha, omo no je khe phano decision naoni khaidi. Omo hai khe sai rwjak. Omo hai sama bai ni thik ni, pasai song thik thik bai samung tang thang ni, omo hai wng thangma, hai se. Kintu chini soseton, sosenota kisu kom tongo. Je dino gotona wngo por dino jodi si ani khugo sokbai hangkhe por dino chwng deputation rwma khamu. Teksa andolon suru khai rwma, teksa hor bachalaima khamu se. Omo hai se. Hani mane se, omo to ses ya chini andolon. Andolon jari tongnai, bono ani ses kok nai. Jotokhon porjonto court o 1 mas pore phang, 2 mas pore phang, 3 mas pore phang se. Takhon chini andolon mo kintu jari tongnai. Jamatia hoda nai. O kok sawi no, ani kok kisa samno romo se. Joy Baba. Saka, o asami no nwng phasi ma rwnai. Phasi ma rwnai. Phasi ma rwnai, phasi ma rwnai. Omono chwng record khaisinai. Chini Oloni Konna rohre jangmani record. Chini Jamatia hoda o tabuk chwng record khailainai. Omo hai khe chwng kok kok jaglai hani. Nani mangni oroni o tini ekdom koto bisi o. Bwrwi motha sok aswk je tara hora khe tabuk phai chobok ang kolpona se khaimaya. Tang borok mane ang hai pailiya sumui koi 100 jona singani khe khakam, 50 jona singani khakam. Kintu phai no koi. Hani bo bwrwi motha do no wanu maru. Hani no Jamatia hoda bwrwi motha ma kha. Kokhe ma se, chwng bwrwi motha no sajak, bwrwi ijjot rokha khaini, bwrwi ni sonman rokha khaini khe bwrwi ni yago chwng ma rokha. Ye ang ni je sajak, bono rokha khainai. Chuke bwrwi rok siniya. Chwng chwla bai hoda bai khe ma khailini hai se. Hani mo, chwng omo jari tongnai, paithak kok wngnai chini joto din court o case phasi order wngya sak, chwng chini o andolon no chwng jari tongnai. Sara Tripura chwng omo jari tongnai. Omo hai khe kok rok bwkha, omo usuk bai chwng khna join tongnai. Tak joto dopha rok nang sakhlai rwnai, borok janija dopha, janija thangna borok deputation rwani wngthung. Ebong rwnai, borok sahoi tong rwnai. Ar jodi usu bai chuya hwnkhe, sara Tripura rajyo no joto Jamatia hoda ebong chini Council of Tripura hoda ni wngwi Agartala o chwng andolon khe birat kaisa andolon khai suru khai rwnai. Jodi rwlaiya hwnkhe, omo hai somoi tang tini tini joto ma thanglainai. Omo hai, hani bangno chwng, omono chwng itihas ma karo sinai chini Oloni Konna je raid khaijakmani. Omono chwng proman khainai Jamatia hodani shokti bwswk tong. Omono chwng proman khai rwni bata chwng tabuk sila. Chwng khaimanai, karon tei baba salsa bising salaini bisingtwi chini hodani bwsarok uthwi phaiwi kha. Asa khaio jotono omo hai khe jotono prostuti nai tong.